Assalamu alaikum. Rohingya bái, eno añára ekkán itiyas, añára 11ta baze, 11 tarík. Raitor 11ta baze. Manúic Rohingya hodún ore Bormar mazé zulum hái dine ainte ki, raitor 11ta baze añára RSO dóri diyar mazé loi giyé, loi zaiyóre gunáre kúijje, añára tiañ foicá dine añára mari dóriyóre, manúic no loi félaiye, añára mari dóriyóre tiañ foicá gunái loiyóre sári diye. Toi tarfore añára RSA loi lain gorí ore mani tarare Rohingya maincóre mani ki dhahati goitte aiccé buli hoiyóre añárare niusot diba lage. Hono hotá sóna añárar beci nirjaton goijjé. Ebong tuáñra ehón diyato zaiyóre só, ére ki mani ki Rohingya ki asé naki nai, ére mani yaiye talta raké. Ki bole mani tara bole sorkarottu bole UNHCR, NGO ókkol aniyóre mani tarare mani ére mani ki están diba lage buli ebong nirman gorí ore raké buli hoiyóre añára dahar ére video mare añára bole dhahati buli. Hé. Tara en beggín banati gorí de, tara en Rohingya ziín raikké, tara en kabala raikké de, hono tara ze ín gor de kessú no. Te zodi itara zodi sói goittó zoito gele, itara biyarimma manúic uddá tuli giya hosto der giya gorer. Añára summa ken na, giya nidifi manúic uddá dahait buli hoi niusot diyóre. Añára bisar gan tuáñrattú sai ba, hosto bái. Onora beggúnore dóijjil de né? Hé, beggúnore dóijjil de. Onora beggúnore dóri ore mani onora hóraf manúic hoi ore ki goijjé de? Mani, maidór gorí baade abar niusot saijjé de añárare. Mani tara zulum gorér de hín ki goríbolla? Basaibólla, tara hín lukaibolla. Mani tuáñrare nirofora, mani tuáñra maincóre basaitó giyé de, Bormattú guli hái ore mani hái de, tarare loito giyé de, tarare ki goríbolla, basaibólla giyé de héçe. Onora dóri ore, mani onorattú tiya loiyé de né? Hé, añárattú manúic no loi. Manúic no loi félaiye? Hé, manúic no loi félaiye, manúic no loi félaiye. Ebong RSA ye mani ekzonor fisé matá gana 5000 tiya dóre, hái, amottú mani ki manúic no kulé de. Kissú di farer, kissú ai farer, kissú no farer. Keén gorér de? Rep gorér de. Maiyafuain dóre? Hoicca hoicca maiyafuain gún alok gorí félar, bura gún ek zagat gorí félar. Hé. Ítara rep gorí félar. Hoicca maiyafuain dóre. Ín hoçé gorér de? Onora beggúne sóke deikkó né? Añára no ola, añára dari giyé de. Añára dari giyé de. Toi héçe, giya, Bormattú aiyér de maincóre tara zulum goijjé de héilla onora sóke tóke deikkó né? Hoilla goijjé de onora. Keén hoilla? Hoóde raitiya, hoóde ítara 3ta baze, añárattú hoicca maiyafuain din asé, raitiya loi zai, loi zaiyóre fozor aní de, añára aní de hoiyé de. Raitiya loi zagói, abar fozor aní dile aní de. Ó, thík asé. Toi onorare mani, onorare niroforad maincóre dhahait hoiyóre niusor mazé diyé de, yiánor mazé. Onorare dhahait hoiyóre tara dhahati gorér de, maincóre zulum gorér de, hínottú basaibólla. Hín goijjé. Rohingya ókkolottu bisar só, óine? Onora beggún eilla óine hotá? Onora zulum tulum maijjé saijjé né onorare? Ere gira gira gorí félaiya. Hái, kirman aru, aru, hái, kirman diya. Thík asé. Thík asé, thík asé. Oke.